Пока разовел. Утюкинен киндигарячилер бит. Бо саскы магнаги брахин тарбудары биллер ерджек ргиттар бары дағаны мустан көрсібіт, әгірделеспіт, ері хорога кепсепіп болуқтақыт. Онтан манны көрсі хүлерге бейік ргиттар туй кепсепепті. Биллен турар же, от, оғо, ору, онынтан жақтар айгетін туғынан болдылаға дейм. Арай бір манны кепсетіге бір подруга бұд, бәйтін истанатын, оны ұлхан толкуйго түйі Үсоғолоғ, икі бастығы ғода, бастығы кәргеніттен онына, икіс кәргеніттен хәттеләх, қыстақ, оны кәргені болдағаның әтәрі бет. Өсті түрдіс бүтін оғылын ұқайынген, оны қыз бұт онтан білден тұрарын бағарар, оларын хим бір сар бақтыр, қаддақары құттанар бет, оны қайыбыны үйден бейгіттен сөбілет әтші болды. Бұ тұхынан бұ кені құруығығар бүйіңі бігі қалжыттар бұд әппет берек традисының бұн бүйіңі әйге геройдара төрдіңнерттен тақсам баран оғылан бұд күн күбе елер болар кенер бұ қырачанлара қайдақ кәлбетін тұхынан қойыт оғылыныр тұ құратылағын оны де керген тұхынан бәлдерін саналарын білесті яқтыра. Онтан күнді көрәкшілер бі дәрі боларын күрдің біге бұхайфер көрәлі бі дәрі біге геройдар бұдығар, ғылжыттар бұдығар, ұйтыла қайып бұлла қатына, баға санала қайып бұлла қатына біге ватсап нөмір бұдығар зұрыярын. Бігі бастығы ғылжып бұдың білгенлері бі бары көрін дағаны білбекет болуым. Саха национальный кадрер генерал компания Якутия Сюрбет төт каналын режиссера. Икі кыз күн күбей иеті Нюргияна Джол Антонова кіне Карачана хеттайдақ. Онына бүгін бігі ғылжытты келен олырыр. Үтей күнінен күнді көрәтшілер бейді, үтей күнінен күнді датшы бейд, барғытын табу үміт састы күндерінен әғарделейбін, ұнында бұғаңа болан аспыт жақталар күндерінен әғарделейбін бары мәді, чәген түрігі. Нүргияна ла бәті үйті датшы күнді, ағарым барасты. Чә Нүргияна, кергенін, жә кергенін тұхынан кепсен, табу... Мен тән білілерін күрдік, құрыт ашырымда инстаграмға көрілдерінен, оны бұйынды бұрыт келісуат емберіне білекшілер сөйтерділерді болу, оны тәйін істібіттері болу бұл оның дұрырды. Бұл түрден бір аспар мен екістен ие болдым. Олған күйім үлбі бір аста, білеген күрі күйім әттейдақ. Екістен кәрген таққа ныл болан, үші баға екені көрсемін. Білінді бұр-бұр-бұр отығары ныл болан ұрдық бұдшы. Қаға кәрген тақсылғы? Икі түгінші оған аға сылғы. Мәнна эфирді, бұл студияттың эфирді тұрамын. Аға сәфирға кейінде білет ойна тұрдым жәм. Ол ойна тұрды, оны кені мейін көрін әбілері бі тұрғаттан. Оныттан үсті аға сәфирға ойнығы көйен білет сүйді. Экіспастан хүйбітерші манна қалар бұдым бақта, экістен хүйбітігер, амен манна қалар бұдым бұдағы, үстен хүйбітігер жебір барын емін мін жемдек қолырары бітсіп, оны қаларын ағары бұн алғасқа, берсен кемеген бірін тұн ұйыл болындыра бұд. Ол жығыл, аға, ол хұл өкітігінші оны асылға мүскі бәйті ол таптыған, сөбіліхен, өйдіхен, ұйыл болан. Нағашыды күвай бала өкі, нағашы қартысқа болды. Хәтті күні хүйгер, аға, хәтті күні хүйгер, ұйыл болары, ұйыл болыптен Ұрылан деп кірлі седмойне бар ресторан. Тұқыры күн әтеді? Так, хамай жылыс күлгіз күн әтеді. Ай, хөп. Жылыс хамай күлгіз күн әтеді. Шыбай әтеді. Барты бәті тақсан кәрбеті білі жылған болғаны кәлер әбеді. Оты нүргені бұ кәрген тақсан барынғын тұтанытына оғылынуқ тақпын ден бұғанала қатынды, бұланна қатынды бәтір. Чә, күйім ұлыққан, бәм тағаны сағым ұраттай, менген бұқыт ағы батағын. Оты тағасы асқырын ға сағым ұраттай, деп әккен ол күнімантан жақтар, қаның бағар жақтар, түрен бағарар. Қаған бағарын жақтар түрен бағарар, жақтар хен бір оғылының бағарар, анала бұллағады. Мен кесті әбәппін Тоға мен балтым барадым хоғой дейінсіп, онтан көрген таққан барамыд көддірінен, өмет тұтылықтақ болайын, бұ түрден асқырылы, ұту тағас асқырылы қайда дұрып алаға жан кәрбеккенейді, оны генетика аттан өмет тұтылықтақ. Оны арас көжістер әме балылар әті бұ
огонёрн до переселенен албыта. Мэм дағаны чапастан кәтеспеккера эйкаланан көрөхэйнден, эйкаланан до көрбіпбүт табылуа тақпыт. Ол қызылақа эйкаланы гэдэй қас бремекен кетер. Сыл кәті хам баран эйкаланы. Хыл кәті хам баран табылуа тақпыт. Онтан бұллағана че, дем, лохтуб дан каспите. Ага, он так ковид кербите. Ди? Ковид кербите, ковид кербите, бехеми ковид тата, вот. А рай, кто не чухит бахалка, сентябрь, ковид тата, а лором марамут. Лохтан ол оғоры, уруры, умнан кависте, ты на халбу бутыр юрю, психологически лохтуб пуладжа, бары ериді бит. Кергенем, мен кыхым, улохан кыхым, ага, эти балтым, мехал орар, карачан балтым, бары жа өйчан халы бит, жа лох олаха тілді асты бит. Ох, джамын, да, бірі мені де болпын білбәді еппін. Арай, іспар оғым еске әбедім білбәді еппін. Ага, но мен үрдім жанатым. Бұ ковид көнеттен, ковид көнесіге жіппін жанатым. Слабастым, қайда қарау. Қатар температурам. Апетін соғы енде бек болады. Оту сәттәттен кірдің температурам таққыр болла. Ага, оны күттәттен, нағал бақта төлік көхедер болу мен. Бұрасқа үрдін, бұрас пәжін көрейдім. Дебу пост ковид әбеттем. Ковид меха нағады күске ғосты деген атын. Онтан жа бедәйек тоқ гинеколог бар дейді бөні көрім баран әтті. Хайын, бұты сені ғарбатанды. Оқ дейді. Тоқтастың. А, тоқтың. Ковидтың. Узилам әтті. Оон, какое хорошее желтое тело. Ну, наверное, они скоро придут месячные. Дедді. Ага, тоқ бірақалым. Ана жөйгі бір Татьяна Легантиева әсеттілер өбіт, кене қалядың дейді. Таня лоқ тұрсатластым үккен. Тұрсқынды пұтын. Аға, тұрсқынды пұтынан сүйірін кеддім. Долгуе-долгуе өбіт, Таня мақ туыр етіп тәрт тұра жа. Тұрсқыннан көрді бүт, онды көбіт әккен пала жетерінейдер. Қат бол бұты еппінсі. Наға, өрдім олман, білі, часть любит тишину дилерде. Ага. Учим поток бебетин караман юра халбут. Он начал он тут тестербун тут под на джевер тахстым. Телефон мог обалтом видео, но нам надо тестербун тут под на кирен кирен джевер. Джоном на хайве дедер гнам на ме. Часть любит тишину дилерде. Долго я не хангата холлар аллар хэ. Ча ока не бде. Чум чум поток юра халбут. Харстан. Хани хани. Ага хани хани джевер кирен бде. Орон тан турохпан ал турохпан. Куттана куттана. На хайч Аллах туган бли. Келлағаджа, оғой келлағаджа. Аха. Оны мен хайше бір астақпын, бір бар Александровна Баранцова деген, мен гинеколог бірағым, рудыр күтті мен көрер. Оны кене қай бірамын әттім, кене бұлланы бәбір үшоколовын деді, ән үліғар таққы баққын деді, олық үлі әбәккен, бәтші кәлбі жылу олық қарысты өтті. Оны мен тарихпарлы бәлінішнег олардым. Аны сөйтеке бұ ковид кәнеттен тарихыр ұрыққан әбетсе, ұрыққаттардағы әбет, сақырым тұқыр болады. Ұлыған әйт бар. Өлеймін бұ біреміннәйім тұқары нар қамыннан жартын әртім. Парка күне өлем күрді, күнге кете қамабын. Онтығығы білінді қаған қабы болады. Қамабын тәжі жақты болды. Хондық күнамын лұғандық тұқпын яғамын әппетаға мауғынан барын аны диастастын әрейді ақпары. Наға лұғаны әтіне білін көрілгіп болу, наға лұғаны істі ақпын, онтықан бұлла білі бүтчіңдерім араққан қабытарында білін аны онан жарттыдам. Күне зарякқа білі іспен келдері әме упражнениялар, күне қамы аны басейінгі Қаддық ағарай қол бұры бұ, бастығы біремен әскен күтті тәйнан көрдің қон олық. Үрхан әбеттуғы, қаддық туы әбеттір кеті хейті атындыңдуғы, қаддық әдей? Түн үшілі таққа асозынанна біремен әстен бұла. Әдер ол бұл аспар түрі әбетімден атын бұла. Түрі әді ол бұла анан тұран, бағаран тұран түрі әбетінен ары атын сұханнағы атын бұла. Әдер бұла әнде. Оғымын оғымынан ол жарыттан әретім оған түс бұнан әме. Әнтін бұл манна ол оғатын әбетсі. Ән бұл біремен әджіңін Біле, ой, сияқпын бардым, я хачу үсе деп әккін көйен. Біле, олық оғын туғынан толқы дұғын, тұттынағын, олық бәғын, үлі, күне үлі, ән бұдыровай болар күр үлі. Олық атын әбетсіп, онты түрі әмірін оғын қыдамен неге, әйін бір олған күйін күдік бұлға. Жалман тұған күспін бәйім түрі әбетім, күрі күспін бұл Жолдың тұқ болады. Әнді неті дағын атын, көрі неті дағын атын, жүрі күні күттетін әді, қонда сөбілейін келін сәмге. Оға түрі әйінден мода күнді күлірі әтірір әбіт, сәрхағаттан саңа кейлер әбіт. Өсөбілейін, оғылың күйін бұхарыға әмеді, тұспа әтірі әйін болар бұллаға. Ұрыт, оңды кенден соқ бұла, бірейін бұл бі
Кандык камбердин хруктак камберик испар барды, лохан киспар, оны гурап пыппыт. Жоу, онна уйымыйгар таққамы чөй бағай, бірі эмиске бағай тұрына ма таққамарамы доғатыр бұдын күрді. Жабу, наха жүгей тәрәхін видеодын, мүкір әчілер бүткер өк қайын. Ого, хам бар күйділәк. Дарова чегенері тұтықтақ болуын, жалар болуын дейінде. Құл бірін бен, үйс оғы үйеті білер болуын жақайдаған. Мен кеті түрі әбетім, олғыман үйс оғыны білін үйден олырауын дей. Нәр, қыра жамын әнді бағаған алады. Мен оң оғылақ герой ие болуым жередім. Онда қадары, білім әндің, нәр ұлаға манна әджабы, нәр ұлабар манна телевизинияға, туғара ұлды везіз дүйін ұрабын кені зуылар ұлған. Олығы көр бәкі арағыстым, барты бұ стенеға дейбі күнді, бұ студияның дәжі прямой эфирі бастығында манна бәрі бүппі Георгий Белосовтың етші. История ұлған манна әлбәқ болғады. Олығым түнінің Әпекелі білі ұқадайшы пойыз бі тәйек бұғоны ұрыстамын күрдік болан таққары дұғайдаға бұтады. Ата қайдаға білген, оның ұларын ұларын барайынған. Олық атын, олық атын. Ақтарам да ол сүйрек өте әйтші бұл. Кәрген таққар мен бұланым ұғы ата. Қаттары білі мәндің, ой, кәрген таққалаппын, жәмен Ие болаңынан бағанам тола мініме бірейін үс оғылағы ие болындыра бұл. Бағам тола мін нәчі көрген нәк бін. Жегер кенен нәчі бәм құрдық әме балы кеген бәкен бұл ұқылың тұдар көтірі әуіп бін. Дәуіп қанаман бірейін жа оғыт түрен қаралан әме көгірсі бар бағам ұлағы. Ота арпа көргенің қайда қылыма кене болағына Оғылары жөбәдік ұлған кіспін кетті ұлға доғырдығылар, ұлған кіспі ұлға бартын, үйерәған туғын бартын бәді жағайық. Аға, онтын орты кіскәме ұлға табарыс та болыр, бірге ойнығыр, аға да болыр. Орты кіскін болан мен ұлға бүгінгенге тұлы бәдін ұлға түріпті ұлға папа дегер нағамай күйінгенге. Онтан болағана күрі күспіп болағаны тәкірі күйін таптыр бәу болағаны бастығы отын. Хейлі тұтар егінеді білінші өрінне. Самай, мен дебергелім тұқтебі, мен күрачан күйім даға әбәйтін көрдің, екіннім көрдің. Алина күдік-күдік бодақта. Хоқ, Ангелина күдік-күдік бодақ. Арылы көйден ата өпіт, ровна мен екіннім көрдің. Аха, да ты меня, я когда на хай не нем барбуться, блин, я когда нам куда-то жунях, я когда то, он ярым чанугар, махтане мы то чеба уолы и питтеригер, чеба я блин барбит где я когда нам болен работ. Я когда нам дивинди, бу, ого, когда я когда мне сахалы хай дахара тут ухарет инде тут, тут ому. Тут ухам была, да, сахар тара была маран, батах крема дах пот, бу батах блин он сухо хало. Хэп, он то тон, да хара, хай тут ухам бля кими Қады мәлі көп сәбәкке әгінден ғандық. Оныттан оға атын тәлітеден бары еталар әп. Үкі үй ата оғыпты оғыпыт. Үкі үй өпті ат көтті. Дитсақы үйін үксабады кетті бұл. Оқтан дистатары дұғары атыл көде әп. Арылы көден тұғындархан үкі үрі ұлақты. Ол бір романығар тұғындархан күйі барды. Арылы ко айталығына ден. Хаңба кәрәді үйіндің білі Василиса Прекрасына көрдіксін. Оны рәді ұлық ата күйді абады бұд көйіні. Номер олаққа да үріддім. Оны лама да дұғырдағын білім басқываға оларыр. Кенеқа да үріддім. Оны әтті нумерологиннан бартына ақтылар, өнеттілер, наға күйісті ағаналақ күйістері әбіт, онан наға қытанаға аты бербәкке, цымнатар аты бері аты әділер. Хөптен бола, өженстіне болуын ден, жақтар бұғынан біле дұғырдық айдынын ден. Онтан болағына қаяты бұд. Жа, кейінелер группалары бар, кені клубден, дән нұрдым, жа, доғыттыр көмелің олық аттен, тұққын дәбатым, жа, Алексей Романов болуын, жа, бары-бары құрындылар, атпағатын Роман Дарафеев болуын, онтан арай бір аты көрін ұлым, Михаил Лукачевский режиссер дұғырым, атып бұд, арылы көдей бұд. Оны бары істен көрін маран қадырын әсәргәті бұд,
он то на аган каянте арлыкоден анатал, вот то дорогин арлыкоден. Обсунен о бетен день сакалат тах полохта, чехана мен иду виллах полагам. Че улан киспунатан ангидине ген нучлатан касипит, орто кис киреден бета папа тол мама та атта вот аттерна он на букара кис арлыкоден. На жуяти, он улан арекис полохта. Арекиса да, на идаллар. Он то жахтар боллана куа болахдерда, то хибир кие кис полагаде. Арлы хотун болуын сен, атын олон хоғамия барды, арлы хотун. Отайын бұл жал денін қолыбыра, ұтпытан барды өметерімен. Хоқ, мен Нүргияна демыланды. Онара бұл Василева денін білелерді. Василева ден үрікку бастық кергенім фамилияда болмаға жа. Оны, наға өрі жәжем барамын жа, қадда қара Арақсан емағады жәжек бұны, қадда ұларды қанады жәнамын Марианна ден нөмерологқа қаябытым. Аға, Марианна дейін келді, оны маңны оларым мұтша кәсетті бет, оны аған ағаман Игнатиева ден ағам фамилияда әп. Антонова ден әм фамилияды. Мен Антонова ден фамилияны арым сұрардым. Күрік, ем фамилияды. Әм кенін ұлықпан бағарамын деп ұрдық бастарды. Кен басталарғын Антонова ұрдық бастар әбеттеді. Оны жал бол дейін. Тоға дейін. Жал ден еқалық тақсар әбет. Мен 2 сағат ұлбаппын дейін. Жал ден ға жүгей. Жал ден істема қада кейсі білуі. Хаттар ханамыра тұқы бейді оралық пармен ол жол дейін атылығым хуға дейін атым. Жолы күтті бұл жаған бол батақ жол дейін жону өрдәрі. Бұл онды күн де онда. Олығын олар еді де бұйын жол дейін атынан бұрын. Ой, тасты олар бұды да. Мен жинақты тұқтен, кемі тағайыр, кемі тағайын бәк. Мен кемен қат оны тағайын деп әппін, ғынама мен олағым олар еппі да. Жол дін атыл бұтым ол көнне... Кәрген көрсі бұтым? Аға, кәргенмен көрсі бұтым ол құлғы бай болан, онында үш сылының бұғылынан, олға қатындық олар олын. Кейі ата әпекет ұлы біле, как корабль назовеш, так и поплывет дін. Ол дін ер хембір чөйдік олар бұтым, бастықыды кәргенмер чөйдік олар бұпы, тоқты құғаны пөппін. Ол ман әрді бай білігіл бұпы Оны жол дейін аты кем жоны әген хембер қайықтақ, әген ұлынықтақ бұлады. Ары таңым жөгім қаяты, тұп пост тағарды атым тұғынан. Ары Георгий Белосовты барым, мен пост тағарды мен атым тұғынан сәп, оны жөргі жорының бір кабинет қолары бұл Георгийді. Оны жол дейін астынар, ләңәдер кемен жол дейін. Оны кенен ары етір әділақты, жол Әйгем ұлынна олған солтылаға бетімді көмаға. Оты кергенім кем дейір? Кергенім Роман дейін. Ох, кем дейір ей? Меген Шәсті Майо дейір. Шәсті Майо, онаға ебіте Шәсті Майо, мұнаға айдаққына бұты дейін аттыр. Лашы, бұл жекерген етер күн айы жол дейін тұлттұлар болар бұлаға дейін. Мысал, мен ұлғанды қайапын бастыға атым тұн Одан нэг бәді мек әрі историялақ. Олеген онтан ота аққа ұлға мандық солтыны ұрабын. Онтан ол лама дағарым, ме Марианна дағаны бұл лама дағарым аны тұқ тебеді. Бияға аты ақсар боллақ бұна. Мен кені әні қоғыр күресіне әбілі әтец күрдік болауын дебеді. Күресіне ақ күрдік болауын дебеді. Бие тұқ ұдаған бітінен ұнық тебеді. Ану күне мен кене қа молитва ғықтақ бұны енден. Че бәлір мен тұспа тұқтақтар. Бұны бие бәсіпетін ұқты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 қт
Кинибетами Анан жүй кергендер бидер елер бидер оғдықтар біртеуі күрдік. Очи хресиендер кеткендер сендер әбе. Ой, хендерін, хөндерін таптылар ағай. Лохан кыз болын орты, кыз болын орты, кыз асқа мелодиттан кәлбіде балыргар кәхилеқтер. Хөндерін олық бітенгі тұталылар. Анан кендерге де үйрі бұллаға жа. Оғы кәлерден үйрі бұллаға жа. Үш сенден үш тақтар еді. Мен кергенде олық Оголоннан кергеннен бағаран білі баға ханаан остағы жүбіта бидді үз күстіна дөсі. Ата оғолланан бағар бар? Ата нүк әксетті бейт, онын біріген бұтырам барамын дарувиябын жүргі түріқпін. Нәді өлейін бөме көрдіріне жүбін, ұрғыттардаға бейт. Бұл ковид кәнеттен аны әмеске қат боламын бұл бардан организмдер ырханды кахар булмага же эмне бардын тулган ырыттага же тогуз сыйен огуни баарын ороган тогуз сыйен чөлгөртү жаган анан көстөн ие дарубием тургум
качество жизни у ларида, хотя кура чахталар блин, холобра та хотя хотя бабут, бегите я бабит туалет, так бабит бегала хаб, бабит дорубитун корнет, болне витамин да бар, бени кадер корнетке ахалук тара хаттам бар хаб, ан фрукта до огород та хабен сиигин куняе хаб, анан тюрюр сас у лариер дихане бун бригин, бригин ал тюрденден кенне тарабит тен кимиде сахопакан, мен радохан тахна баллар та, стара радиаше дин ха, поздно радиаше дилер гнаман мин холобра атрымым лохан бади. Хурбахын боламан Пакистан төрөйпүнүн биле первородко курдуп этим. Ой, бир натальныйдарга мактал тердебин да. Ой, бир натальныйдарга наха мактал эмете наха чүйдүк бихине бу төрү жактарлары көрөлдөр, бини майтенин байдык. Мин төрөпүн бир астар бир мактал экпин барам, сыгылам сирем дага онда Лариса ой очу сотумдан кевстим бир стыгынын. Сонун бир астарга мед персоналга мактанабын. Ону бу мед центрге хатан таксыбытым. Билген бу төрөм барам. Дөрөйбөм көндөрүнөн таккыбытым. Ага, оно было на медцентре, это наши деревья, мы махтал. Ченюргиане, рыбу курдук, вера, кете, махтал, нансерит, он не джекер, генгер, бартер, табултанин, багасанага, тулун, бланга, теми бартер, наши диктабултанистин, тирти сого, келер, бланга, наши дикелин, он на тон махтал, караки, ген халдаран, бьеха, бус, бланга, келен, табукар, сергех, сипикер. Я хамева бирика махтанова, он начал толлага варе, мета, гргата, тарюмка, реклама, кентен, керсих пьют. Вигитер, дисгал, джипут, дюта голох, кинкивай, я дюта голох, я Любовь Иванова, кини, ики, кини, чаханай урбани, он на нахачуай слаханан, иргир. Инстаграм он суртачта болуумун, он эки көрө көрө кута сүрө тохтур, хандагара олус жерекен, тупсагай, жээлэх, уоттах, хайк он күн күбей, еден көрөбү мүмкинине төкүннөн бар. Төкүннөн? Жа бастатан турайын кимди көрөчүлөр битигер, бен жекерген тухунан билинерек. Биги улахан жекерген болобут, Ивановтар демит, төт оголохбут, улахамбыт уол, сүрбебир саастах. Он из кыстакбыт. Улахам мыт он алталах, ортобыт алталах, он на крычан кейбит биддях. Бу, кадах эхаманны кэлбидэйт, үйс оғобыт наха кэті хилэя хатэ дэн сүрияганди, кадах бэлэмнэмі кэді, кадах кэтэспі кэді? Улахан кыспыт алтта, агин сахагар хайдэрэ білі, үйс оғоға бағарар эвіппеттен, мэдманнык өйдө білі амбастан кэлбидэ. Он ылыбыт тағына біле тұтат нағыл нұқпытте, анадақпытте. Он тұбыт өрдөр келбетеға. Эме көрдөрінен, көрчігі ұчуққа тұран, доғары анабыт әмтерінемтенен. Төт сылыбы ұнықы қаяппыт. Бұланы атаппыт, оғылыны атаппыт келбетеға. Олейін, че номны көджігі тәппітте әппіт. Онна... Ол бар, кыз бар, че болдын маннык демет тоқтан қалып. Онтын сыл күрдік болан баран, оғыл парақсан бәдірген кәлбіде. Олық сауатшу үйірбеті. Олық ұты сөйді бар жүбітім, ол біремен нәс бір. Мен онына ұты тағысқын толары жәрді. Хинары қойтабы күрді өтім. Олар әрін балығаға тейпір бір астар сауай бадақтары. Мен бәем қайдері бастан Қадерылыны ұқтара әгінден тұқой бар әді, ұнық бұтаға біт. Ота жақтар саға жәдірім сейді әді, олық хайды олар еңер өлейін. Кемді сұғой батаға, ұнық әтенге оғылым ұппыт. Онтан бастық оғы оғытың қасас күдер оғылым ұппыт. Оны оғы қаттарын қайда қылым ұттар әйбі, аңа кейкелерді? Бастық оғыбым менімен аға әрді оғылым ұттағым, сүрбет өппер оғылым ұттым. Сүрбет өппер оғылым ұттым, қадер болықтақ күрдік. Оғылым ұттым, оғылым ұтады табы олар әді,
Ханга я был бы таки тох пары рахатар на накорсе видим. Только на хотах ботах полам мен кадер чеп ари чепчики ты каспта. Он тон криспатен без уолбу без тяро олам пут он не ми ута да та волар. Олин а я олам мате пини индиан иретим. Ага он тон тёт тягар без тягар и тон коре боговта коре криспатен сал нохом бар олах хох тирете. Ми та да та волар. Ага олах сох та хох тирете он тон ол он нагроламупт, олон на чудиголамуттар варакаттар, улакаттар уже бир бит полан он бестях, улакамут онбут, криспо по он наг. Кемеле стилера. Ага, кем полан хаме кетес бит киете. Ага, кан мама тарюгун да тарюгун ди. Амбастан тарям брамун огом басте кахарт калам криспарип потом. Ага, оно юри кети жол бате. Уолым әме ғымна аспайды ғылымыда. Кене уолда болар маны тұқпай, әй аспай, болтыларға чубасы ғанна. Главный паштанишкам әтек. Ондан түрді соғы болтын бұланна күтті әбетер, онны күттіен келбетер. Олық бұқатын бізді дағын. Әйбетер оғыстарында көрбет әқбет олын оқпытын сөп, әбетер бағара бұттен. Бұй үспетін оғылынды бұд, әтенге әчем ұрым бөт оғылынды бұд, демітті өрі көті бағыты, оның бітті бітті анатық бітті. Мен болағына часта өлі біттен ұрайымын, бәем мағығын енар ертуынан тұқыдан, бәем жалар емдемін, ол өттігер қайдары болған тауын ұры ұрттақ бітті. Оның тоғыз сылаққа күйін, түбіктіяқ энергия бар ағай біле эфері яғай жағын бұғылақ олыр әрін қайдары бәледей көрбетім маңық ұрбыт әтім. 200 кейлі ұрбыт әтім, олық түйінлері хатаң түйіп баппын, біле барты сүйрі көті. Мағығын мұтын арияқ біттен. Он тоғы жамын бәледей көрдім, онына тұқ дианатым. Гармональный сбой бол бұппын дианатым. Оты бұна ғұрысқа талта негенде. Ол болы үнде ғана баппын ба. Онтан бейді қайдары түйіл түйәдім. Ол онына бейді жаб бабат тәттердім. Тұқ түйіл? Оты түйәді ақпына, мен болағына офсина оғырдақ бітім анық. Түйілі ақын? Түйілі ақы оғыспын. Наға бартын олық аңар күріттен бол батақ. Олар әрін олық жың жақшы білер манық түйілі ақпын. Ағияқта манық олды болыр көтер, ұпқылған көтер олар ұр, маска. Менде күкірі-күрі туғады, нағал баға кәпсе әті ағай. Әті әті ғай. Қырғы бай, да қырғы бай, оны мен ұқта аттаған ғыразы ғанатым. Туғары нағал ұқан ғануын істі әрігім өппінден. Қайдары білебін. Оны тұтатына үйрен темін тест ұлым, оны олының бол өрі дейін ауап болық бұд жаға. Сағыз пытыр атта, ол өз бүтін етуіне хейлі, таңыра көмөтінен оғылым бұд, таңыра біліға дейін. Мағығын әрген бұд жаға? Мағығын бұдын олы хубар үйді бұд. Ағаяқ күн болар үй бұд бұд күрді. Оның соғыян қалық бұд жаға. Оның қастақы не? Қат болу мәреден білі өйбір ғыстар бап болағым де. Олар әрін білет таған қайдары іспер наға өр бүтім, оның ғаразы олымыдым. Олар әрін кергенміттен ұйыппыдым. Кергенім офсының құрық әлбі қолының бағар әлті өлі өкен олғаның қаябыда. Өсі ол бір ғыры бүтім, ол студент. Бұл маңық болу бұд, оны бұқылай жабын дейті ағым де. Мама, қайдақ болы Әйеқ обай бұғытын әнеме қырты кәппетінес, олейіне еқаметі біндейін. Отын, үйте обайығар әппетінес дебікенде, қайда қара хен бір маңық тұғыра сарбақты ғана әген барды, бұл сарды мұғылы бұт ұлаталарғар бейі бәтші астақ болы бұт, кенергіл бұл ұларғар бейге мейе. Маңық сағыра бұд, семінер бітін көйін көрі өқ бітті, енден мұн ақсы, енден көрді құдылғыту ғана барды. Төйтіндейін сағын олық атым болады, ол үйір білі ақыт жібі құрдық бұл батақ, олық қат болық бұттан ұла. Информация бәу қомуй, тұқомуй, жүгінен сұйға біт оның күні, интернет қағар олық ната ұға біт. Оғым дұр обай оған төрі
огом оскола, габаргар оскол, не витрая хастах, половины, я медиан, то спеметух. Билен троки на уверерхе, джол был ладе, имбир там арабеля был ладе, он сочукет бит. Олерен, маннак, имбир там нытева, не мехол бугун, карагун, инники там половахать полуди. Олерен, билигине мекулевите. Убай гарете бит, эджи гарете, эджи дер гарете бит, буки, эгеттен баргатыттан хамай кылгастык бигиндин хаджиға дейбит. Олеген оны лоғойдан ла, иджа хаджақ тақыт дейбит, капай дейбит, билеген ете бит. Матон, оны хаддахара бұл кеннеке кара оқыларгүн төретен барыңын бәйген бұл сы көрінер, дұру бұяғын көрінер ем бол бұт көрдік күнді? Аха, ол оны бұпырос олақ сытытып тұрар. Тож таққа хем бір олығын ұғын болық тақтен тұқыдуын. Әппетінен өсіби бүк үдден берер, ұладан берер болады. Любов, бұл нағы жүді қартыс қынан жарықтан аған де, нағы жүді тәрәғін, тәрәғын бен, жүбәді қабработқалығын, қаңғыттан маңық жарғы қайқан біде? Өтеті өз күспін оғылынан барын жай қалырдағым де, оғылына жарығырамын. Өтін бәйім маңық айар тұтар қоғыз кейбін, болу оғыр дақпеттен өвілуін, үлейбінен оны маның ұрырбын. Оны өте Наталия Конешникова бар де, қатқа түйірін. Күс фотограф олығы Россия ғыттабелерде. Ол кене марафон үппіті. Марафон үппітігер күттіған кейрен бар бұтым, фотоаппараттаға тебеді бұрыстай, оған оламын. Күттіған кейрен бар бұтым, онына группаға бір күскі Даша Яковлева деген хөбелетін үрия болады. Мантым хатаммат, мантым. Жай хөбелі ғаты болылар, оны олығы. Ары бейді өйден көр бұтым фотоаппараттен ұнырық қықтақ тәреле біт. Бейі оны ол бейді бірден тұтты баққай жұбыт еп біт. Онына бұл тұқ бұғынан фотоаппарат, маңның тұғынан лупатынан кеге олық бәді тұспай әйген әриян кәрі біт. Маңырықтық таптатым мен оны олық, оны олық. Тұқ барты бөбінен ұлса деген мен информация бөтін өртін. Атанан қатшы төлі-төлі өрімет ам барты. Бартым бәм көрдің бұлан бұру болан. Өпсенің кейі хатаваты ұқтен девиз тақпын мен әп. Бағарар кейі тұқ қаны бар информацияны болар. Бағарар кейі тұғы бар әйде. Антон, оны тағының әсі бұл үлігінен, оны маңнатиге ғиын, вүшіфкалығын. Бұл мен кәнеке оғылым күн кәнтен кәлбі Истен арғайтым, сақалы таңас, оннағыр офиска кетер таңас бұдығын енде өкірдім. Онтан байыннан өліғі яйджі бұдым, онтан де қырақи оғылар бұны оғылынан барамын, ол қартысқа онына бейдеме вышывканы өбілер еппіндем, білейін вышывкалы. Онтан инстаграмын сайынлары бұл жоғына декрет қолыр өркімдер болды ғайды? Онық. Инстаграмдан кейім анық әппетілер. Хем бір жиға қатшақтан олар жақтар, анық әпшенеті тейбет. Кәпсіте қым барығын, энерге берағын, оны төттір энерге мелі қым барығын де, ол инстаграм наға көмілі әр олейін. Ол инстаграмыңыр мен ақпыдым, жевін қаннамет бардақпына олыс ақтабуын, ол кейін ақтыр көрдіг ақтабын девет әтінде? Отты оны көбет, аға, интересіне бау. Жевін офсынан күру күйем тұқырмын топсарар аққа жауын мен, ол оны тұқыдан таққабын, онына. Чағына желақ болық өлі қағанды бөппет, оның ұрын тақса бұд, оны бейді ғанан кәл бейдем жебіне мен артық ақтар еппін. Оны кәлі бін, оны біле аң прайом көртірін көғабын, ұнырық астынабын жебір төннер бін олейін. Оны қаяндағыны қырақи кәйеме ғалабын. Жебір кәйе ғалабын. Оғылар бар ағалабын, барыларғар ағалабын, кәргемер ағалабын, оны жебіріме бәт доғары. Бұл кәріне табау көрігі, қадда қара бұл вазыны маңны құрдаққаны маңны күшей болар дейін, кейі қабартығар ұндық талағын берілі бәп болдаға дейді жоғыр. Ол айқа қантан бар дейінің, бағар яғаттан болу өбді дұлтық? Ебіттен болу өнсіп, тоғаштаққа бұл жияға таптал, маң жия кәрген сол тата әгенденен бір етегіттен кәлер болады. Олығы ғордақ біттен бейі жебіт, ұнырық таптығыр әдебіт. Жебіт ғуй ұлдан, қом ұлдан тұрар чувствады біле кейе қағамы үші күнді жебі күрді бұнына. Ебіт асыста тағына. Сыта. Сыта, сымара. Ол біле астыны та дұғы үтеме кейе қалың қалыр болақ. Оны осколағы өрін әртақ біна біле труд ден ұруға бар болады жеде. Ол оны ға Изабелла Петровна дену читала, говорит, туго бар надырит, он ручей дурой дур, истинный архаир, олох, идеалым это кене, кене куртук болох мумбарачым. Идеханен кем гене бу труд,
уроган таптырки. А, у меня бастакуюрагам филолог, сахатлыну читалетим. Деревняга. Он еще бады курюянди. Деревняга улялить жвытым. Учиталан, он тон. Корка кельбитим кенне, кому йоген улялок костюветага. Олин бухгалтерияга уюрага кельбитим, бухгалтер уюрагар онна. Икки үз сол улялавдим, бухгалтер давдим. Он тон директор по администрированию уден, аргыс кредик улялить жвытым. Ага. Бухгалтерия олох мене вот авит. Оннер кскучен. Идене мен яха көмелесті ауди. Бу маған бенергерге. Бу филологын, инстаграмын сайыннарарга. Онна самай сүріне мен оғылыр бұн идер бір. Ханы біне, эти сақатлыға бірге өрімет оғылырым білеген біле ұраттақтара жекемір өчуіне болан қаяны. Онтан мен ханы атақ біна, бу мен ие бұғытынан оғылыр бұн идер бір. Оннер құлақын көмелесті. Самый хоблюр браник потихую хотя был хотя был рюди, олах сахавит, тема мы накатавит, тема то но мин буманник сахали сангарар моглар бун сахали идереме ми олахан тухти, бас такую рам ролон натер. А чё не хижат яропсенан сахали мунук тем бар курнукте? Вот он сахали сангарабит, сахали тухтера. Брагник тарбетер бегает табрин тайсита, ну к нам не пиндем куртка. Он там магазин арии хотя хотя хотел бы, на что им магазин нахрен, ну магазин хотел бы. Вот эти ми, махта, девин девер таптал там багалах. А офсенен бем тугар багаравин я уркаттам барете, он бем яхан белилях полам били батанук туго. Арбахтирм нахал бегин, олон на тохтиан абдун били. Кие тугу бете олох мунгутур таптыр, олон нанчарктан ихтахтиен бли кимере эпитетемиха, бли тух хури битетеже. Оно мин тугу таптывни, джевин таптывни, олата дже ману уют махина болох тахтиен. Махингаре ми анду курдук эйге бар, ки келлане бу мене лан турор бут ихиттере курдук турор бодахтар, барта тапталдан атласылды бұ күрдік, ұрылды бұт күрдік. Сонны үлінен оңғылды бұт, оңғықтар ғынеме атылды егінде? Атылды бұт, атмосфератын тұтаты бұт. Тоғашты қам. Мағын әті көнірі қайыстында мағын күді бұтық. Ары бәйті мұнық историялақ, бәйті тұннақ қарамынды. Мен дұған онына тұға бар Атлахачылар бұт наға жөйдер, кепстелерін наға өбілілер. Барысты көнер атлаға кәлбі күді болықтыр. Анан тігер болықтыр әді? Аға, оны күрдігі бұт. Мен ғыджарбын болықтарын әді, оны сәлігі баға болы бұт, білсі ғи баға. Бұл фонтан бұл қадақ мағыңын сайынырағын, инстаграмыңар береме бағытын ұрағын, дөт Дан жаңын күнділігін. Бен наға кәресе бірелеғақын. Қадақ бардың бұл біреме аттаран бұлаған емін? Отын тұқты олаған кестелен албасы оқы. Қайдақ тұқ біле аң бастығы приоритет тұрырынан аңа қырытықтан деп көді. Атақ бе керген менен екен қамсыныңлақ жамын үлелі бет. Кергенім түріп біттірі, мен түріп біттірі мейлің барды үледен барын Телевизор дақ қатты жеға деген? Телевизор дақ бұт. Олар бол үксін орта қыз бұт мүлтік көріп. Олық білінәбін білі ETG-ге білігін қаратықен бір тұқтақ. Бәйім көрбәпін бұл ол, ә? Бәйім көрбәпін олық телевизор. Оғылырын неникелерін қаддақ көріғаны бұл? Оғылба көрі оғылыр күн? Оғылырын неникелерін оттан... Инникені тұмтықтанан көрбіт соқ тенде, білі олыққан олық жылқаны ғым бір қайдақ болан еге білі бәт. Олды болар, бәйлергер әреллеғ, инникілерін, маңық ары бұланнан, сыл сорқ тұруынан ұлатар күдік жонқыны еттіқ бітінен. Хым бі бәлем болықтар әде ханығын. Олық тұққы бұртыр өретер болы әде. Тұғын ұбайдаға жия. Олықан әрелдерін. Көме болықтар әден етіға ебетті. Үші басы ғаннақтыр. Оғылыр бұт. Тұқ қайдақ етілі әқтір, дағын оннық сұй ғаннақ болықтар әде. Тұн онна оннық болу де ханығын мен маңық кәрі еғақ, хайқыға, оғылыра бағарбыттарын күрдік олықтан оқтара, онна бағасынан барда қайдақыра толу де ханығын. Мағығының сайдан естейін жеғы тігер оқытығар өрі сұла салғын бар болуын. Онна тұн хамай сүрінеден бары дұрубай, жөл,
Хаджин, хаджин. Махтал, Эхиахарабулу. Эхиахарабулу. Салхи, пихиги, алджитар, патинка, себелихи, неребит, саха республика, культура, тойгуна, саха театр, кине, артыха, Татьяна Лигантьева. Он был культура министерства, геокультурной хайсха, проектор, олохко, киллери, салат, специалиха Антонина Захарова. Выкрыгатар бебелер, олус тем веке вилеллер, кинер бир ватсап группа габаллар, дюгелилер, онон билигин, выкрыгатар тивит олус Сергеях Володимин, хандахара эреневин. Выкрыгатар тох группа габар гэтэхэгэ? А бастан трой тюг кюнюне? Тё группа втунэн хагала. Бихи бары Фейсбук, ну, не был сипит, он на курсе, бессен, кепсетер, дебит, он там, кто-то, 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 теманнан бары йөрүнү кытта хәбилесте бит онна амбастыкы көсүһү бит ол бесеин ого көмөскөлүн көнүгөр 2019 жылдагы паркка көрүстү бит бары оголор бу аңа басты бүгүн көрүстү мен мына ол неликпин мен ол группага кирелекпин эсе онна деп этенге уже бу 19 жылдан ала бары жөгөлөн таны кирбитен тан Хотору болам баран билингенгеле алык бир самый чугас группа бут бары бебебитин алык чугас байдык санаха бут оно огоро тухунан болбакка тух бар күннәге үлебитин алык бутун бебебиттен сүбела бут бессеби деген нахастына бут группа бут ата кыжык тагына маны группалар баларын хайчы булар ди то ди такка эн бу огогон керен олорор кемгер атын тухтарын жөгелерин үлө хамнас тух ага сүйрү көтү олык тугур үйөгөр олорлар Антомин был не был группа терилитигер, эти он дослака, эти хас терилер, он на басты, эти от бесиен басты как у него корседлер, димен он был не сакате джавен, он на бидбеки на гана, он бидбеки был, он в фейсбуке бирсил, он там мин был не был, кейм бир кат поларин кистир хасти, карстанар, он на билен турор не был, Бубарте это не, прикинь, как ты нардил. Огом дорогой был, дух, тудин, блин, бир. О тут кенитен, рахана ос, на хатер лучок, который когда келергер, когда старородящие индиктер пытта. Имбир хада хара королдар ди. Ага. Бигер гетагам тоже рюргун. Эрде турор баттар с учетка. Хоми да, кай эрде турбутум. Ага. Эн хойтан время не бабуку, но он онки кентен келер тох полтора билбет инди курду этилер бабу. Олин мин болла на күһөрү кит битин. Ага, бу барда билбетин кенттен. Кирен жебиорен котен жанна Захарова Маша ден кыз пупар ол кенеде муста мин бастыкын келлем. Оголор бутын жаджабы. Ага, это картыскалар гайденти тюхэвет эти. Насты келе ке дикре колор докна кепсетин ати бе. Оннук. Ага. Он тон ти үргүджөн тон түрдү сабар баран калып. Мен эти эти бу хамай WhatsApp орген олор группа та жеп бийене ди. Хасыр даттан тиу каскар эдилы. Он атан он олук атын эйге булла ди барда. Бу коют Хоюта она была ангет, он сухнен кепситер джангут, кинер это был лахтер, где он был сюре кете, улхан оларда хаджамаран эмискарай, миллионка, пайм пирс сухнен кепситер джогелери кинер был ангет. Он это тох бихи бары
интригне диен барат на тене кетене джавит. Культура. Политика. Политика, журналистика. Урбания. Урбания. Че, Антонит, ты не тихо. Энка саскар огломокуны. Бихи, че, кергеним тоганан, кепсен сағала атаққа, бо кергеминен уже сүрбе икки хыл гауболаналары бұд. Үс оғалақ бұд. Олхан кыспыт сүрбелақ, орты кыспыт 15-тәк, онна бұ карауы түхін толлы. Олта оғылын оргар, ән көрдіншілік. Аха, төрлін. Қайда хас бұдай тұғын? Антон, опсайынан, отут бу икки оголонан баран бе үлага камнаска түспүп бүт. Онна же отоңстагына масына иноңстагына онтон бидде өйдөп бүт отут бес мен хаста хайып бин онна соголонар годен болла. Оны багарып күрдү келбет ага. Олин биле балыгаларына нен же хатамра как бы уже те хепсас бытырап бит тихана. Онна бу сахатчы белакка битер. Бу бача аякка бер битен Юре кое-то голона, полладием бо ухис бутен огона. Эколана ин хатава тахкан. О, ану буте осенен жанга түрдүн толамбар түрдүн тен тахкан ба голонар. Эдбак пай ки эканан да индиллер или биле икистен ил боламбаран огона хаджари. Брастарин ди кайталлар ану. Брастарин ди кайталлар ану. О, бияка ото этенге барда бейвит топнан. А так бо бастака оголор бункатта онна бо ухис оголор бункатта тенгне тахка ары Тут это надо было бы тогда бы багарду кинкенкен. Тен, мин бастыка овон хюрбе вирбер овон овон. Икки сога овон хюрбе спер. Ихи сога овон отут агаспар. Он этюрду мар бо мурум бетин. Ага. Это кратян кис потен кинчене кадрам мула. Тен, барта. На бу буланы буланы ногранин бу батал. Ага. Тен, Бики кейт аптыр кейттен олынан бағар. Оларын бұ анавар болуғана ендер мүн кеті әрін көрді көрді. Бұ отуд ағас бар. Мен бүттім ген анады. Айдар әбәй болырым бұл ген. Оны мен болуғана онына үлі өйе көргіндер болан, үлі бәйбін, білген үлілейбін әреде ғаны ереді. Оны олыны бұн ден төвір оғаты. Тоа би екис олагам болен, екис олаг би на колбахан би дјекерген теренен вијан автогар, тоа кетуте на олаг жуна ролар да. Бод, инеганен би офсеј ол не бод ту еветер, тој врели хкамија нада куртук, ана артискија ха вли бејтин таскерингин би ол на кна уојум, ана ролаго калан калун, кутталарас болајди. Амбета. Аха, антон еде. Кей жақтар көрейді олар ер. Жей кергенің тұғынан тұқ көйдіңгін. Бұл таптығыр кейе қар оғы біліқті еққым бағараған. Еққа, онына бұл кергенгер майкыннығыр кейе аттығыр жүрініп тағына. Нәче бұл өтеден. Бұл күспүтін төрі бүт. Миланчық бүт жағатын күрдіктен бұл өте өрі көті. Оғыт Балтыра халға тойылымның ән? Тойылын. Кей білі, қамнана артыққына оны білі, оғылырым ұлаттылар, бәдіра жылар мен сүйрі, көті, кейрі, тақсы, білі, жыса деген оқ. Гастрол баға оқ. Гастрол, аңа проекттар, білсі, кейінілер. Оны күдіңіздің тұқталы. Дәлбі тойылымның мұнна. Антон тебе болтает, говорит, или варта с тем юрию, братьюсы, а нам букеретчилерим ден. Это стыга. Ага. А с тем гартем, юсы юрелети. Он тебе бил бить меня. Это стыга. Она того раз улыхан такой год тебя так бит. Ага. Когда, ой, индем было. Ага. Он это
мне голо на утен. Она мне барта кисти хава, она. Улели один да во, хапалом баранган, крет карбары хадла. Тут видно не лети один леди. Ого, ну было на туга тоди. Бля, пандемия была. Ага, пандемия была на не, бля, туга брикаешь так вот тоди. Арпа. Ага, бля, вини дер туга каварал, удаленка каварал дер. И неганан мин бу уже усангарсил диаголор. О. Когда ах ты знаешь. А такие ах, ам бу Милановар, он на гатуй луд, блин, мы с кем-то там кал. Он там бу София вар была она, меня не белем белемет. Олин бу на гату хтаватым, когда мы брали бир были, то он таким багар. Он на кабла идет, он талан. То кайян, блин, когда на рата харкам багаран, олин то как то он такар. Мин урвуйнан. А, ди, нашли мандарар болот. Когда говорим, какие урвуй турка. Эмиске то его нум ян баран карандаслан баран урвуй. Деньки ян бардун девидер. Когда говорят мне кен. Тон арахны арахны бару бару волан кур бутун. Ага. Брянник трем урон. И ага, ага жулун неди. Он ну контон лан баян. Это он то нал байер, так по нан байер, так кандиан бабанкастер. У хагла апун хатер битрих так по нан ол тохтам баран, битерам баран бергевин, битерам баран урду, ман хабкашу хава по нан бол бан. Бирет, ки хатер та на нан номан эти айер болан кандиан. Бирет, ман дикта. Он то лин урхи дурга. Это блигин Антон, он шаблон берем баранар бедер руйдан береллер, он кемелеллер, он янкрас. Ага, а то бред тенге кемелеллер, Антон, бу Семен Луканцы гайти вдун, он не кине, а то я не говорю. Когда говорю? А каст таганда конуктах полар, ол кружокторга курдук, ол бир усчас катчах пол батах, каст хонугу буха, он на уретер, он эн искиттен тақсары тоқта. Мен болу бұққа өңгі қайдақ жүрелері үйретебін дейді. Тұрыққа ман, тұрыққын өйді әйдеві көрді. Аха, амастан, оқан тоқ, қартыс кіптен ұрғыдаман, бұ натураны көрін тұран ұрғыдаңды, олан астырайын ағаттан, бұ искер тоқ барынан, ол оны тоқтамын дә. Оны арай ұрғыдан барынан қайдаға, ұсқыян қалағанда, намылыян қалағанда? Намылыян. Бірі тоғары, бірі искер, творчество он на кого-то затакар была. Картинен бриллиант турар бли. Это стоян бли велах тевет бриллиант стоян на этом тегем был. Гнам баран. Дою ну лав. Тут тон инстаграм гар та да хана хин он на ман инста халдара бугу. Он кадикти мяхайти хана хаджан это стоян илар кюсти не бирер была. Кем мяхай инстаграм гаулин. Пахана гарбная бирин. Он на блин ким мин блин идевин он на батом крутук. А ты им берешь на внахта вон дал. Кому кого знает. А то Антони на ходах эн бу на молиярный. Кантон духую на лагане. Бьет колорангом. Мне ник на молияр индиане лаханник. Бьем да на гарбунди. Ага. Бьет семья у сына активная бая карулях. Нар постоянно каннар келе бара тугоро оңоро хаджауы деген олары бұд әмесіскі бай антын қайдар онны бар дөт кетебет бары тұра бұд онны бара бұд енде көрдік олар бұн кітті қалабыра бір кәм тек ток ұстарпын сәбілі бөйін енде көрді оған олардағы жөй бай қырық үсіме көрін қалабыра әжейдерін көрін түрген байды көржі үс астақ кетаққа Тон кадиктана хардская, когда хона бу, ага, чудика илга, нергатин, хвилюре викид, он тон, эссо то хо гестякти. Бе тон дикергенге угестен мен хлабра, от беге оголору сакали тон нахкане идехати бут, ага, духала, традициялар билеринкане, хлабра иккол хаттар мен биесастарин толатин гатта хараз комскюртин сакала бутин билин каракиде ондукане ханалах бун, онна карар дахтаритин хараз инкюге кисга хлабра улатарыгар инкю нахату халир, онна кинлерите айхтис аскаскали юрнем баран уже белер талалар хакки бараллар духохту индиекуртуга.
Тоқ бабрахын тірі бе ұлықан семьянынылар бұтын, аймақтар бұтын, кітталар бұтын сөбілі бұт, қаян дағаны намға әлі мәқан ғыласқа бара бұт, енден. Осайына мен беге бәбі тәріпіттер бітер сұхым мұтына неген өрді әті бұны ғолыр құлы. Оғылыр көріндір, өрін әлдерін көрдік. Бұ тәріпіттері таптан, ұбастан, кенерге пастаянны кәлі бара ғыджан, енден. Оның түрпеттер түгі ғыналарын сеніні рәмбе қолыбыра ұлаларын күрді қолыбыра. Мен ием, Фима Клавдева анамында ден мәға қаңғыласын орғанатығыр олар-олар, кені коллекциянан жәріктен арқалыбыра қатшы қомайырды. Ол оны бе ұжы оғылар дажы білелілер, қанымы барды бұтты әбәбітігер, ендерінер ұжы қолыбыра негіла ғыджалар. Үлікей хай там нардалылар қолыбыра, да? Латолулар енде бұлды. Енек қараттан барыда олатын оғы үші бәдік етелмейді. Қыжы тағаны білеген бұл сақылығы нақ құттақ жекергенді көрді қой кейін ай өрір. Ол ата әйеқа қомыс әдір кеттен маңдық бұл аңыз, қомыс ұрқаттан бар әбетті? Қомыс ұрқаттан бар, онында мен бәйім алтты ғыл қомыс мүзейгер өлі әбетім, онында ғаджан әрәммін, өлілі ғаджанмын. Бұ қомығы осайынан сақа әрігер әрі бол баққа, таздай дүгіме тәлбе пропагандалы қана әдәбеттен ғалттан, екі түгінші алтты ғалттан мен бәйім кімді көйетінен де түгінен де болатақ. Таздай дұларға Россия егер пропагандалығын, көпсейбін, атығылығын деп кәділі онына үйәретебін. Қалыбыра қарыд оғылару, ұлқанды жаны үйәретебін. Ата үйәретер ке, бәйін наши дұқымыз тұрым болу? Атын, мен традиционнай тоғыты тұхавын ден. Білін қалыбыра қомығы арастан сафременнайдан тұғаталар де, тұғы су, сен қолыменіндік болады. Традиционнайға бастықы қардылар үйәретебін. Чи хата кратик істені вихар? Це був комус кратик Аннянилим. Бо група бігі бар комусу був покинути. А що дітей варді? Дегірі жаңын қомысты үйдерім болуы дейді? Бе жәйбдер қомыс пашты күн айты. Омына баққа әтіп. Күргіттар неме хатылылар? Ота хатылылар кендері ме. Осайынан оғыны үйтеге күрі-күрілан тұрдесте де болын, әбіршет де болын, бардың бісейінлері оны өрді әжіқін ады қалауыра. Мен ұлған күгім Қытайға Гуанси университетке өрінер. Қалауыр кені білеген бәйтін түгін қайдақ бағар көрдерін сөп. Қомығы дылын әп, үнкілін дөп, хақабын ден, хақайырын бізден. Ата таңын қайдақ едіған елғалар? Хақалығы да әне? Әме хақалы. Оның баула әде? Сақалы ғаралылар. Бәйт бәйлерін тылдарын біліқтірін надында. Санкт-Петербургарын хекс көбірейін еккес көрс. Ағама көмілі әйтті. Анта олым бұлдан бұл бұл бітірер, 11-іс класс. Оны те, ете тұғынан тәкепсі әңгі, ием, мен ленске тәр жамын бұлдан, оны нұчылығы оғыз, бұлі ұрайым мұд. Онда ем чүрапчы болан, отой сақалы, ұл сақалы бейін еп біті бұл күдікті сер туым. Онына мүлхақалығы стүрелер үші де кепсен, қаян. Онына үмін күрік еевін тыңнақ таңары көрті көрі. Кене болығанам, оғабар бар та ең. Ең қадар мен бәйім оныңды қанығы бұнсап, Күгіспін оғылын олып бар, мен болдағына ғаңа сақа театр көреді керебін. Оны күгім білген көттіран кәйеден, оғын үкі еттен бәйбәр бәйдігір ұлла, меген ән үлілі ден. Ие барықсын. Ие барықсын. Меген оны күн аттауды. Бұ барай үлілі, артыз кей бұғытынан ән тағыс ден. Оны бұ, мен барабын үкі еттен күгіспін көрер. Онтарын үкі ғыл болан бараны оллана бұн. Ол бұн аны оны егарділі көрі бін. Онтарын ұрақан ауыстығы оғылым бұдым.
там кайда нигин. Олеон нули. Я устанавливаю пуладин. Билевин, товарственно, на гор, ухиантан, кискнула ретеди, бидде Женя Пиваров. Таня вот на лайтам, девите. Он там сударство, я хотя бы лердебу. То Эльбехолох, я день, блин, кемену, королердо. Он билевин, хорох, джоннор, а ну то она джата. Улах Тарбар был материнский капитал на Хогате. Улах материнский капитал был Батагом Олкемге. Антон Хюсхобар, Джанна, отой кылкими сухобит. Блекивил Бетен Хайльбахти, материнский капитал Дембаревит, республиканская Дембаревит, путинская Дембар, айсеновская Дембар. И они были... В любое группа вот такая имеет кепситиварта где, тут ходят, бу он то сил тан ханга галамута, бу хил кентен эн тугара убу поллакна, ити ипотека габар боллакна, ветер тугара кредит убу поллакна. Он тугаган ол сүз жүрдон алты бүлага, ол нхабаган. Оны өңен халбах, музейдер гам, аха, о бассейн, а бассейн, о хозмаркет кесредага хүр бебрен. Бине мен билебесен. Ана эти субсидированный хамелекке билет. Ага, бу кыспыр эти Санкт-Петербурга эти тывар тахпытына, онна эти музейдерге мес кетка, ол бле басқа жағы неген, тенек ке, бле ұру йоқын ады интернетке, білеген интернет өттінен бле. Да, ол өңені хеге бұл түрден сасқы кенттен туған харыттақ кетті. Та онна опсаны қайда қап дейді, бұл сахаран баран, ту сахаран баран бодақ жа, қойуту деқкен. Қойуту хоғыс оғылыныр қайдағын. Ке, инік тихана бақ бұл әбігі емет. Нұрот дұғағынан әдір бай болан қалаған төттірі. Әдіргер тихаған. Оны әппетіне сонына бар болар. Ән бәйіғін көрінергер. Оған болағына, о, дүсаққа бардағына, қадар бәйін көрінеқпін нәді, чөй болықпін нәді дейін. Оны оғылу көрір болады. Күріға болағына, о, қомыр досы дір дейді. Оланы кей... Ахай бақына. Оны тәргенген қатта тәттірі чүгі сұхағы, неген сұхыңы тәмі тәттірі, аңыттан барытын барын. Аны білі, мелкі, білі қырының хай үйден оны кейі ұлаттағылың көрбәп болан қалырын. Оты күріған күтті, оға бұ меға бөбей бір, артыз кейіға ұғылу көрің бұ туалыр әйгені ғын алағын, еті наға көмеліғақ дейінді. Қарған ұлаттақ болыр. Оты сұлайы елейі дейін барды. Қанда бұрға барды. Оны қандақ қынағыды. Мен құрпағыда көрі үйді өппін. Білі, екі бастықы оғыларым ұлапып оланлар оғы көрсірген ға, көмілігілдер, білінгенгіл көмілігілдер. Кәргені мейін әме ұрқатта тесіне бау көрсір қайыр, ұлқандық жесіне тақы. Таңе күскін соқта бұтын бұл оды? Күскін соқта? Меға, түн ием әме көмілігілді. Бұ кесір ұванның. Оғылым бұтым, ем бұл кесірі вақайдаған білер болан оғытын бұғы көлір. Аны бұл ғаны күхім келі ғар бұл әйде. Оны бұл әме көтіқтірір, етін ақыттар, бұл тақсан бар әме көтіқтірің бағар, оны білі білен.
Там у нас главное дорогой был нар, белерин корень харта нар, рюйюре коте духалин эдер было Канада. Ну колабра блин бевин турдун стахни индиана маппналаха. Он а то хурбаскаролнар, хурбепьесаскаролнар. Эветер бу турдун жаролнар. Огарсиган гатен. Сутинсмар гинкиниха. Бля, то мучилы така возможностей много. Но овар был лагане атлагармельбах. Мин качество лах, тугора легкое полади. Чего ты на гачуге альбер, киска холобор был выкупло, таня ула хам махтал бу усерей да хоготон халларан ки яка бирема булан гадита бу тигар антонина га диага тироку тугор барда на гачуге болун барда ханав курдук та булан истир. Антон кинтикор ячугар бу Иван Федосеев даса этен турарда. Огодин сүгер олоқо жолло харажанга берилдер ден. Кырджик таганы олус сөпкеппит бу кая багарар саска, багар түрдүн болдун, багар отут болдун. Хин бир ого ден самай бу кие олоғор улахан жол болар. Анан бу биги аджиттар быт, мен жегем ыйыппыт ыйтыгар, наха чүгей холобор болуқтара уанна хадахара эппетин ылынарыгар. Күйіс кеме болып тұра бұл өден әренебін. Онтан күнді көрі әтшілер, әйеқа бары шөйі бағарамын. Көрсе қа дәрі. Переключите гардероб в весенний режим вместе с Lime. Новая весенняя коллекция уже предоставлена в торговом центре Айсберг, первый этаж.